Welcome. It's Nkhani for YouTube channel ye. Munga nakuzana kuti kunako natseka pamene pandi apa nde amagwisa ntchito kukatoze apa komabe kuku ndimaona ti samagwisa ku ntchito kwambiri ndoti munthu uyo amagwisa ntchito sitting room uje ni mattress yake anali apa amagona apa apaneka poneti ndiye kuti kugona window amaseka window imakhala yosegula iyi anani mattress yake afilikota anali apa ndio unapeza kuti anagona cha hapa mtu huyu anagona cha pamene papa atagona cha pamene papa ali muneti ndi pamene nasuzi mawindo naona nokuti mimba yatani yafufuma ndiye chimene chinapangisa tanthu futiziwe panaendelera apa mazi ndi osakaza ndi magazi anatulukira pati pamene panifani mapangano anatulukira kunja kunifake mapanga anchenji Takulandirani kuno ku Hanifa YouTube television. Dzina langa ndi NWS Njolomole. Tili kuno kuCHILOBWE muzinda wa BLANTYRE kumene ndithu kwaoneka zovuta munthu wapezeka nyumba atamwalira mpaka nafika saizi yoyamba kuonongeka ndi pamene anthu amadziwa kuti nyumbamo mwachitika zovuta chifukwa cha ntchentche ndi fungo limene limatuluka nyumbamo. Tsono lero tabwera ndi landlord komanso amene ali anebaudu mudzi muno tikhaye tikucheza nawo kuti mumve zambiri chinachitika ndi chani chinayambitsa ndi chani nanga boma ndi apolisi likupanga zotani tiye ndikhale limodzi. Ine zinanga ndi Edison Kapito ndine chairman wa anebaudu kuno kuCHILOBWE komanso ndine landlord wa munthu amene wati CI. Munthu amene wati CI mungatiuze kuti dzina lake anali ndani komanso kwa inu anali ndani? Munthu amene amapanga renti nyumba mwanga munthu amene iyu ndi Kingsley Chinjero. Munthu amene iyu andi zaka 49 anabadwa 1975. Nde sitikudziwa kuti chinachitika ndi chani kuti mudziwe kuti munthu amene nyumbamo watisiya. Chimene chinachitika nchoti ine panopa ndimangokhala nde ndimazuka mochedwa. Madamu anga amalawirira mamawa monga kukonzesana ku school. Ndanapeza kuti akugwiragwira zintchito poti pakhompanga pamadosa anthu ambiri kunapeza kuti nyamata wina amamakhala chakuntundako anauza madamu anga kuti tiona ni nyumba umo mukuoneka mazi osakaniza ndi magazi komanso mumveka fungo mapanga nchenchi. Ndiye madamu anga anamuwuza kuti iwe unena zinthu zabodza zili kutiko yenda zuka mamawa sanana chichi ina iliyonse. Ndiye nyamata jana kakamiza kuti tandiyani pafupi atafika pafupi anapeza kuti anamva fungo. Ndiye iwo ananena kuti komatu nyamata amene mwamachoka mamawa kwa munthu uyo nthawi zambiri amachoka past 5 mamawa kubwera ndi usiku ngati ineyo chimuonera mwina ndi Saturday last week masiku sowa sindinamuoneso. Ndiye unapeza kuti munthu uja kwa munthu amagona window yosegula nthawi zonse. Ndiye munthu chana kasuzumira pa window ndi anatha fungo chanali mvano kwambiri. Ndiye akuwauza kuti koma limene mupeka fungoli kutaka kuti munthu ali momo mwina wamwalira. Ndiye madamu anga anagwira mantha anathamanga uzatani kuzandizusa ine. Atandizusa ndinakasuzumira pa window. Nditasuzumira pa window naona kuti munthu uli ali muneti wafufuma mimba yafufuma kwambiri. Ndiye ndina chisego kupeza be kuti sanakiye. Ndiye pamene chifungo chinapeza tichandilo waso kukhosi kumuona munthu upeza kuti wafufuma wamwalira. Ndi pamene no ndimanyamuka no kupita kwa amayi amene ndimaziwa kuti amakondera kumagula mowa yeyo. Kwa chimene napita kwa amayiwo anandifunsapo kuti kodi nyamata wanu ndimamuna ngati samakonda zopika samadya. Ndiye chachitika china chake abalake mumaziwa then now that ine abalake sindimaziwa. Ndanandiuza kuti koma mwe sabalake mumaziwa. Ndiye ine uji ndinandifika kuti kodi kapena amayi aja amaona imfa ya nyamatayo. Ndiye ndapita kumene kuja kwa amayi aja anabwera. Ndiye ndinafunsa kuti kodi kapena munthu uyo anamwamowa dzulo kapena zana ku tavern kwanu konda kuti fani atafuma icho naye malingano magazi limene awajesedwa poison. Ndiye kuchoka pamene ndi pamene ndinaona be kuti sinanganeso ndo anebaudu ndimagwira ntchito imodzi ndi apolisi ndinathamangira ku polisi ukaziwisa. Ndi apolisi anandiwuza kuti apopo chimene chikufunika inuyo mufufuze azibale yake. Ndiye ndikuchoka ku polisiko ndizifufuza baka ndinafika tikamachoka polisi kuchoka pa polisi kufika pali pa majika napo 100 meters
ndinapeza neba anga magulisa nkhuku pamenepo wandifunsa kuti ndakuonani mukuyenda othamanga mukulowera mukuyenda sothamanga bwanji ndi ndikuwuza ta king wamwalira ndandikuwuza ta ndikandikupaseni nambala ya kwina wakanapanga ku rent 20 years amenewo atha kupezeka kuti akuziwa azibale ake nditayankhula ndi munthu uja zinapezekanso ndi munthu yonso ndi mzangaso ndamuwuza ta se bwanji chachitika ndi chani ndimufuluza ti king wamwalira ndakuti pasavute m'bale wake ali pa uje pa housing wina ali kuje ni kumene unadusa napo timati kwa Kuphulika ena ali kwa Achata nana anakwanisa kuwayimbira ndio napeza kuti mmene ndimafika kuno ndinazapeza cousin wake mmodzi ndimene ndinalimbana mtima kuti papa ndoti ntchito ziyenda bwino kenako cousin wake joamba kwayimbira phone yachibale mmene mathawa ni awa unapezana kuti abale ake atani atatulukira no ndi pamene no ndinawuza kuti apapa tikudikira apolisi pa ujeni vuto limene lipo polisi yathu ndi unit ndi china chilichonse simatha kupanga chinthu payokha imadalira ku soji ndandiwuza kuti ujeni doctor abwere timalipira 25,000 nde ife panopo tilibe ndalama iliyonse wa traffic imene timapanga imapita ku soji daily nde tidikira ku sojiwo atithandize 25,000 komanso driver sitimakhala naye panopo driver amachokera amatika ndi ku region nde driver panopo ali chani ali munjira tikuthandizani poti ndino achiya fani nawuza kuti muthandize poti zulo kumatentha kwambiri mwinasobola lerolo nde kunali fungo osakhazi bwana njokuti olo munthu sungaje olo zulo ifeyo sitinaji zinazovuta kudya makamaka ine poti fungo nandiwa kukhosi ndibe zimapezekabe kuti zimakhanga titi zinthu zobe zili mu mtima nde nawuza ti bwana chonde napitirawo simu napita mu office ata bwana chonde tithandizeni fo ndikutenthako kuti munthu afike chako kudiona kuti mmene ofufumira mwatani aphulika nde mwachisomo cha Mulungu cha Matu 11 ndimene timaona kuti achipatala apolisi anafika ndi analowa mkati mokuyeza anapeza kuti munthuyo wamwalira mati ndi njala pakunena kwawo ananena kuti munthuyu mwina akuonesa papita wiki osaphika nyumba mwake mosaphika nde sitikuzotika akumbali kwa mapanga zotolatola koma achipatala anankho achonjo ndimeneno anatipasano zimatumba ziwiri zoti munthuyo ayikidwe chlorine kunakagulidwa dumu kwabe fungobe sinatani linapezekabe ti fungo silinathe yayi ndiye ndimeneno achibale no amanena kuti apapa tipangeza coffin ndi anapita ku ndira ndikagula coffin komabe coffin ilo napezabe kuti anagula la standard koma napezekabe kuti munthu obe wafufuma moti tinachita kumanga ndi zingwe fwa makanika utsekeka coffin komabe so fungolo silinathe fwa kuti olo mgalimoto munga mukuziwa azimayi nthawi zonse amathamangira kwera galimoto koma azimayi onse palibe ndi mmodzi amene akwera galimoto munaonanga kwera anyamata folo kumapita kumanda chifukwa fungobe ndilo kuti silimathabe mpano kafikira kuti kafika kumanda ndithu achabwino kodi munthu ameneyu amene watisiyayi mwakhala naye pamudzi pano kwa zaka zingati munthu ameneyu ndinganene kuti ndakhala naye kwa chaka chimodzi chifukwa kuti azibwera chifukwa cha second Fred imene achitika ngati nsakulakusa mu March last year ndi amakhala kumene kunachitika na polo ku freeways uko ndi nyumba yake napati inagwa yonse chifukwa soline nyumba yake imakhalayo ndikuti inagwa komano iye anandiwuza kuti ineyo mmene ti nyumbayo bwanji mundithandize mungotseka ndeti ndikuonesana nyumbayo mmene ilili mungoyitseka nditani ndizikhala ndiye kuchokera March ndeti kufika March ikubwera ndeti bwezi tinati chaka ndeti apo ndakhala nayo almost 11 months pokhala naye ndithu kwa miyezi 11 imeneyi chikhalidwe chake mumachiona kuti ndi chotani pamoyo wake wa tsiku ndi tsiku munthu uyutu chikhalidwe chake ndoti zoyankhula ndi munthu chifukwa olo mwina olo umoni iwe kupanda kumpasa sama kupasa anali munthu waphee komano yeyo amamomowa komano ngati nene nazindikira mochedwa olo anthu amanizeta amamomowa chifukwa iye amati olo kulezera samankhula ndi munthu kuphika nthawi yoyambirirayo fa anabwera opanda mbawula amabweka kwa madamu anga ambweke mbawula koma mwina pamakhala pawiki kamodzi ndekena kwanazagula mbawula yake komano ndineti nthawi zambiri ineyo sindimamona akutani
akuphika koma nditafufuza kwa anthu amene kuti amakonda zotola ngati ina chips chani zimamakonda iyeyo koma zophikaphikazi ayi samakonda. Tikamvetsera bwino mu dera lino la Chilobwe sikoyamba zoterezi kuchitika panadzachitikanso maliro ena amene ndithu munthu wachikulire adapezeka m'nyumba atamwalira moti zidafika posauzana anachita kutolera chilichonse pachokha. Mukuona kuti ngati niyo anibaudu mchitidwe umene ukuchulukira chifukwa chani nanga mukupangapo chani mothandizana ndi akhansala adera lino? Ujeni vuto limene likuchitika limene ndaona ngati anibaudu apapa ndikuona titapangisa msonkhano anthu asamakhale okha chifukwa chimodzimodzi amene amwalira awonso ndiyoti ndi munthu wachikulire amakhala okha ndikuti mbali ya zophikazi zimaona tisamaphika chifukwa vuto limene lilipo ndi anthu amowa kuti akhale nthawi yophika imakhala yovuta amaona ngati kuti mwina akuchedwa kubwino akalezere chifukwa mutati muone ujeni kesi imachitika zolo ndi amene anamwalira timati Mr. Kawawa onsewo anamwalira nkhani yake inali yokhuza ndi mowa ndena ngasimumaziwa munthu wamowa mumapeza kuti anthu mumathawa kuganiza kuti mwina ali kumowa musakuzoti ali m'nyumba. Chimodzimodzi Mr. Kawawawo anthu ankangoti mwina ali kwina kwake osazoti ali m'nyumba anapezana kuti chifukwa cha kuola anthu anamvera fungo. Chimodzimodzi uyu Kingsley taziwa chifukwa cha fungo timangoti ali woyenda ndiye vuto limene lilipo ndikuti kukhala okha kwa anthu mafunika kuti titapanga ndi apolisi ndi amfumu kuti pasapezeke munthu wokhala yekha umene at least azikhala ulo ndi kanzukulu kake ndeti mavuto amene atha chifukwa patakhala kuti pali mwana wang'ono kaya munthu wamkulu anena kuti awauza anthu kuti kaya ankulu anga akagogo angawo akuoneka kuti sakuzuka ndithu. Chabwino potengera kuti munthu uyu kumene amachokera simmadziwako komanso abale ake simmadziwa mukuona kuti ngati inuyo alandodi ake chikhalidwe pakati pa iye ndi abale ake chinali chotani komanso abale ake anachilandira motani motafikira? Ineyo abale ake ndinaona kuti chikhalidwe ndi abale ake ine chimene ndaona kuti vuto limene lilipo anthu mwina chifukwa munthu akauvutika amasalidwa munthu amasalidwa chifukwa kuti anali munthu ovutika chifukwa ine ndinadabwa kuti munthu yonse ndinadziwa kuti ali ndi abale ake onsewo chifukwa chikhalidwe pano ndakhala naye 11 months palibe ndi m'bale ake mmodzi amene anabwera pa khomo panopo koma ndinadabwisidwa dzulo kupeza kuti andazi abale ake amagalimoto ochita bwino nthawi yochepa apanga za mumaziwa za maliro nthawi yochepa anapanga za kukhofini nthawi yochepa kupanga zakudya za anthu akumanda chifukwa pa khomo pano pamene zinalili panalibe munthu amene anakadya chakudya iyayi komano nangopanga za anthu akumanda sifukwa ndi kutali koma chicho sanapanga okha anthu. Chabwino kutengera ndi mmene tiyankhulirana pempho lanu kwa akhansala adera lino komanso apolisi likhala lotani? Ineyo pempho langa kwa akhansala adera linolo ndilonena kuti atapangisa msonkhano apange kuti kuchobwe kuno kufa nene zona makesezi akuchuluka alimbikise zokuti malandlord munthu wina aliyense azimuonesesa kuti asakhale yekha komanso azimufunsa kuti abale ako ndi ati chifukwa upange ngati ineyo zikonde ndazunzika kupanga kuti ndipeze azibale ake komanso chimene ndimapempha ndicho kuti timafuna kuti kukakhale kotheka chobwe polisi itakhala isakhale unit ifanye kuti muone mmene amanunkhira munthuyo akutiuza kuti tidikire kusochi kubwere thandizo driver achokere kutali apase mafuta ndeno polisi atayikhazikisa kuti ikhale ndi mphamvu payokha chifukwa kuchibwe kuno kumachitika makesi ndiye muone kuti zimapezeka anthu abwera mochedwa chifukwa chokuti akudikirira zinthu zichokere kusochi ndiye kusochi chiso amapeza kuti mwina ali busy ndi zinthu zina ngati zulolo amapeza kuti galimoto yonse akutenga kukasiya atika anthu ku khoti komanso galimoto yonse atikuitenganso kupitanso atika kumanja kunali msonkhano pamene munthu wamwalira tikuwauza kuti munthu wamwalira akununkha kumponse pali fungo akupanga zinthu zina ndiye nimene ndimadandala kuti kumbali ya atathandiza akhansala atipemphere kuboma kuti polisi yathuyi ayipase mphamvu kuti kesi yonse ikachitika mwina azipanga mwachangu inagwa kuku bwana muone inagwa kuseko ndiye chifukwa chakusimira anangondipempha kuti ndinatseka pamenepa
nangotseka pamene panaona kuti ine mmene ndavutikira ndikhalabe mungonditsekera pamenepa ndinatseka pamenepa ndi apa khomolowera lero kuseriko mutakulowa munthu uyu ana electrician ndotiso amakonza muone mailoniwa mafani maketulo nditu nde zinthu katundu wake wina achibale atenga ngati achinambale izi sanazisiya kupangira kuti mwina pabwera anthu ena kamanena kuti ananditengera chinthu changa mwina azizasankha zinthu zawo komano zinthu katundu wake yese pangati zovala zabwino azitenga abale ake komano zina zopangazo ndi zautchidwa ziwo matress osauchidwa ziwo fa kuti matress so ananyowa ndi asayanza ndi magazi ndi mazi kuti amanunkha kwambiri nditu magazi anafika chapamene papa posepa pamene papa ndi ntchentche zinamata posepa muone kuti ntchentche zina izi fati tinapanga ndi izi zina mukuona mezi zifacha dumu uno wewe pana ntchentche zokuti sizinaoneke poso